Thilthawtheina nei mi ni lo. Diabol zawrnahai chu ei do lona dingin Pathien ralthuom famkim inthuom ro. Ei buonghai hi tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai hi, inthim chunga khawvel roreltu le van hmuna thlarau suol umhai chu an ni lem. Chuleiin ni ṭha naw. Awm remchang naw um ti ka ei ti ta chu. Malsawmna chang a, hun lu tak kan chu ti chang kan ni ro. Le Pathienin vawituk ṭha tak a mi pek a. Kum 2025 chunga Krista lakah inthawka mi ṭhuoiin, vawisun December tarik 31 ni hnung tak el hai hmang thei dinga ei ringna hlu tak el mi hla piektu ei Pathien kuoma hmasa takin ei lawmthu ei hril a. Ei ruol ṭha tam tak le ei hmangaihai le rongbawltu tam takin chuong tiengin lawisan hai sienla khawm, a tam lem hai kum 2025 inthla liem thei ding ngirhmuna a mi hang tum lo chu ei ti em em el a. Kei khawm hun hlu tak el, biek in ka hei um ruoltuhai, mi saktuhai chunga ka lawmthu ka hril a. Ka hun hlu tak chang thei dinga mi sela mi pe a mi tirtu ei Pathien kuoma ka lawmthu ka hril sa bawk ni raw se. Pathien thu hmun khat hril lang lang ni ka ti. Korinth hnina bung 6, chang 15-na, 17-na pawhin bung 5 chang 15, 17 le bung 6 chang 2-na tieng ka ti. Korinth hnina bung 1 chang 15, 17. Chun a hringhai chu anni ta dinga hring ta lo a, an thi aia thia tho nawk ta ding chun an hring ta lemna dingin a nih, mi po po aia thi chu. Chuleiin chun tukhawm Krista a um chun thil siem thar a hung ni ta a, thil hluihai chu a bo ta a, ngai ta u, a hung thar ta. Bung 6 chang 2-na. Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che a ti si a. Ngai ta u, tu hi hun lawmum chu a na, ngai ta u, tu hi sandamna ni chu a nih. Pathien thu ropui tak lei zuk suklang a chun, Pathien thu tam tak ka nei khawmin hi lai chun ka hril thei naw a. Tukhawm Krista a um chun thil siem thar hung ni ta, thil hluihai chu a bo ta, ngai ta u, a hung thar ta a ti a. Kum hlui liem lo chun kum thar ei hmu thei naw a. Chuong ang chun vawisun ni hin thil hluihai chu a bo a ni naw chun thil thar a um thei naw a. Nun hlui maksan lo chun nun thar ei lem thei naw ni ti chu chieng takin hei lang a, ei Pathien thuin. Vawisun nia kohranhai hi a hringhai chu anni ta dinga hring ta lo a, an thi aia thi a tho nawk ta dinga an hring lemna dingin a ti a. Tu ta dingin am i hring a? Thil siem thar, nun thar, hringna thar nei i ni chun tu ta dinga hring am i ni a? Tu ta dingin am hringin ka um a, ka dam lai ni ka tina a hin, ti hi ei ngaituo naw um ka ti em em el a. Krista a hringna thar ka nei a ni si chun ka aia thi a tho nawk Krista ta dinga hring chu ka thaw ding a nih ti hi ei Pathien thuin a mi suklang pek a. Chuong ang chun, chu hringna thar neituhai chu vawisun ni hin ieng angin am min hmang ei ta? Mi'n an mi ti am a nih, an mi hmei naw ni, ei nuna hin Krista chanchin ṭha le an mawi am ti hi mi'n an mi ti am? A siemtu khawm a ti a, chuleiin chun vawituk a kohran kum hlui inthla liemtu dinghai po po hin hringna thar, beiseina thar, nun thar le kum thar hi hmukin, kum hlui hi inthla liem thei inla ti chu ka nuom em em el a. Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che a ti si a, ei ta ding chun tu hi hun lawmum le sandamna ni chu a nih. Ei sandamna ni le ei ta dinga hun lawmum hi hun sawt naw te a ni ding a nih ti hi ei hriet naw um ka ti a, ei khawvel hun hmang le ei hringnun hmang hi, nikum kum 2025 kum thar ei hmangpuihaiin kum hlui an mi thlapui ta naw nih. Tukum kum thar hmangtuhai hi kum nawk kum hlui ei inthla nawk thei chi ding ti tukhawm ei hringna chunga thuneina ei nei naw nih. Chuleiin chun vawituka kohran hung tlan khawmtuhai hi thil siem thar, hringna thar nei a, ei ringtu kalchawina le Isu Krista hnung ei zuina hin kum thar ringtuhai po po hin hringna thar le malsawmna thar le beiseina thar neia kum thar hmungtu ei ni a. Kum hlui, ei nun hluihai le bansan ding tam tak, Pathien ram ei rawngbawlna le ei mihriem hringnun ei hmangna le, ni tina ei hringnun ei hmangna liempui ding le inthla liem ding tam tak ei neihai hi Krista Isu zara inthla liemtu ei ni seng theina dingin Lalpan a thu tawite ei zuk suklang chu ei renga ta dingin a tharin malsawmin mi sukding pek lem raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Aw Lalpa, mi hmangaitu le mi lungsiettu, i hmangaina i ṭhatna hi kan chunga a thar a tharin mi suklang pek a nih ti chieng takin kan hriet leiin ropui le lawmum kan ti, kuoma lawmthu ka hril che a nih. Vawituk a kohran hung tlang khawmtu, kum hlui thla liemtu dinga hin, i ram inthla liem sa ding kan nei a. Kum thar a ta, thar a hun kan hmang a ni naw. Lalpa, kan ta dingin entirna rah ropui tak a nih ti hi kum hlui kan inthlana dingin min hriet tham pek dingin i sina kan en che a nih. I hnung kan zuina kawng a dam, i ram kan phurna kawng a dam, Lalpa, kan tisa dit dan le, kan tisa ṭhat dan le, kan remti dan le, hnung kan zui a, ni 365 a hin ni iengzat hi maw, i ta dingin hun kan hmang ti chu mani le nang Lalpa, nang le keini kara hin kan inhriet ding a ni a, chuleiin vawituk hin a kohran hung tlang khawmtuhai hi kan vanglei zie dam, kan hamṭhat zie dam kan hriet a. Krista zara ka hamṭhatna chu ka phu seng a, ka phu seng a, hnasemtu la ti. Phu khawm kan phuna mi ruok chu i hmangaina lei ni ti hi thara min hriet man tir ding lunginsietna ka ngen che a nih. Vawituk i thu ropui tak ka zuk suklang a. Thil hluihai chu a bo a, ngai ta u, a hung thar nawk ta vawisun ni. Ieng thil hlui am a na inthla liem ding kan nei. Kum hlui kan inthla liem a, hun kan hmang a ni a ni naw a. Kan thlarau hringnun kalchawina kawng a dam, hnung kan zuina kawng a dam, Lalpa, kan hringnun ni tina kan hmangna kawng a hin inthla liem ding tam tak nei kan ti, chuonghai po po chu huoisen taka nangma ringsan a, kum thar ni thar hung suok ding a hin inthla liem a hmuk thei dinga mi ṭhangpui i lunginsietna ka ngen che a nih. I thu ka lungngai tak le thei ang anga ka zuk suklanghai ka vawituk a hung tlang khawmtu i kohranhai ta dingin kan chana tharin malsawm la. Ka hnunga i chanchin ṭha hriltu ding kan upa Sumhmang hun tam tak a hai khawm i lo hmang a, i lo sukhring ta hlak ni sien la khawm, vawituk ni i kohranhai ta dingin i sukhring thar kan poimaw a nih. An buotsaina khi an hmur a leihai hung sukhring thar a, ngaithlatuhai le thlarau hmun khat a mi pawl a, kan vawituk inkhawm hin a bul mi ṭanpui ta, inpakna hlahai khawm mi sukhring pek a, kan hmurhai mi suktlum pek a, kan vawituk inkhawm hin ropuina kan hmu seng theina dinga a bul mi ṭanpuitu hin a tawp chena nangin inkhawmpui dingin lunginsietna kan ngen sa che a nih. Iengkim i kuoma kan hnihai chu i hming ropuina dinga kan hnina mi ngaithla a, i dit naw dam kan hni suol a um pal a ni ruok chu i lunginsietna thara mi ngaidam lem dingin, suol inthuk taka inthawka mi sandamtu ropui kan Lalpa Isu hmingin chuong po po chu ka hni che. Amen. Ei thaw thei naw hi a tam ni nei hun ni ta. Nei ko wang an khawmin ṭha taka lo ngai ding nei hun nge ni. Ṭan hma nei te. Indonna pakhatna, ieng dingin am Pathienin a mi siem a? Indonna pahnina, ṭawngṭai ei ti hi a umzie iem a na? Indonna pathumna, ieng anga ṭawngṭai dingin am ei ni a? Indonna palina, Pathien kuoma ei ṭawngṭai in, ieng em hril ei ta? Indonna pangana, tu hmingin am Pathien kuoma ṭawngṭai ei ta? Indonna parukna, ieng leiin am Isu hmingin ei ṭawngṭai ding a na? Indonna pasarina, Pathienin ei ṭawngṭainahai a dawn hlak am? 31 a tawp chen mi ṭhuoitu ei Pathien hming inpâk hung sien la. Ni sakna ropui tak ei hmang ei hmang. Lawm um a. Pathien thu ding, Pathien thu ding ei nei hin, mipuihai ta dinga ei ve ṭangkai ding beisei thei tawpin ei lo buotsai a. Thu ding tu hin ei lung hin thu dat dat la. Ei pastor lung thang khan mipuihai hi thingkung hmu kawla thuhril anga hril ding a nih mi ti pek kha a. Ana chu chuong chu a ni thei chuong naw a. Tu khawm hin ei khawm thei tawp chun a lo buotsai ve a. Ei thei ang tawk ang hi tum ei ta. Zan hi chu damlai ni tiem dan ti kha ei lo ngaithlak ta. Vawisun dawk hin chu damlai ni tiem dan a hun naw metin, sermon dang metin tum ding a ni a, hun le an hme nong hong tu ka hei naw a, ei thu ngai, na kei tai hi sang khan, khawvel hi a ral muong ram a ni a, tum tieng kan chen a ti a, indona ram a ni a, hnuoi hi. Chuleiin mi dang sum indona ram tieng fe fe ta, hun chu ei tawk ei ding a ni a. Indona, indona ti naw chu hei ding a um naw a, tulai khawvel chu. Chuong ang bawkin tisa le thlarau le tisa khawm an do zing bawk a nih. Setan le Krista chu ei lung an do zing bawk a. Chu chu chanchin chu vawisun hin thu dinga lo dak thei khan, ka lungtang lam hmasa tak chu a ni a. Hi sipai ringum tak, sipai huoisen a tawp chena, thi chena, ringum taka um chanchin ngai kan na ti chu, ai ringum a. Pathien thu tak, thiem hma ei, ei Bible tlang thiem hma ei. Thuthung thar le thuthung hlui hi ei hril hma kan ni a. Thuthung thara mi Timothe thawn hnina bung 2 chang 3-a hang tiem ei tih. Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh. Sipaia um dinga thlangtu chu a suklawm theina dingin sipai tukhawm indo laiin hi dam sung khawsakna hin an inthawk ngai naw a. Chun, Samuel pahnina, bung 11, chang 11-na hai tiem a nih. Samuel pahnina, bung 11, chang 11 ang tiem a nih. Chun David chu, Uria chu in tieng a fe nawh ti an hriet phing le, David chun Uria kuoma chun, inzin hung i ni naw am a nih? Ieng dinga i in tieng i fe naw a na? I fe naw am? a ta. Uria chun David kuoma, Pathien bawm le Israelhai le Judahai chu buka an um a. Chun ka pu Joab le ka pu mihai chu ramhnuoia an inkulh bawk a. Kei ka ina fein, fa indawnin ka nuhmei kuoma ka zal dik ding maw? I hringna le thlarau hringna salin ka hril a nih. Chu chu thaw naw tawp ka tih, a ta. Lalpan thil hman sawm pek raw se. Pathien kuoma. Kan Lalpa le kan Pathien, kan hmangaitu le nunsitu. Tukum 2025, Lalpa nangmain i thuoi tima, hun tawp tak tak ang. Hai chen hun thei dinga hun ṭha hun lo um i ni che hi lo um kan ti, a thar lo um te, mi khang tam takin chung tieng lam hun lo lawi san ta. Khangthar, khang lien tuihai, tuoi sun hun tina, Lalpa. Hun ṭha hun lawm mi pek hi ropui kan ti naw thei naw, kan lawmthu kan hril naw che. Vawituk hin i chanchin ṭha, Lalpa, chu tak. Hi khawvel dam sunga hin, sipai do laiin tu khawvel suk ngai lo ti kan tum. Thil dingin i thuhai kan ngaithlak ta. Hrilna le ngaithlakna kawng tin renga Lalpa nangin mi ṭhangpuiin. Ngaithlatuhai le ei hriltu khawm, i mi beka kan hawk thei ding le i thu hi nangin hung suk hringa mal mi sawm pek dingin, i lunginsietna mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung che. Amen. Amen. Krista Isu sipai ṭha tak an rinum ni tur si ro. Sipaia um dinga thangtu te lawm theina ding, sipai tu khawm do lai, ti dam sung khawsak an ngai na a ti a em a. Laipui Paula'n Timothy kuoma a ziek inchana poimaw em em te ti te ti te ta. Krista Isu sipai ṭha tak ang rinum ni tur si ro. Sipaia mi thangtu chu, tunlai chu Pathien a nih a. Sipaia um dinga mi thangtu chu a suk lawm theina ding. Sipai tu khawm do lai, hun a insuk ngai naw ti a. Sipai, khawvela sipai thang ding chu mi hrat khawm a ngai a. Chun, tulai lam chu thilnahai khawm a ngai pei a. A thil hi an tak em em a, sawrkar sipaia thang ding chun medical an ti, em an ti, interview pek hai khawm tam, hai khawm ei hriet a. Nisienlakhawm, chu sawrkar sipai chu intak hle sien khawm, Isu Krista sipai ding ruok chun, la khawptuhai an lo ti ang khan, tu khawm thil lo hi an um naw. Isu Krista Lal sipaia thang ding chun a ti a, ei vang lo em em a. Sawrkar sipaia thang ding nen la, ei khat ding le chu, ei tam naw ding pathum pali vel hi, ṭhalai ei le hrat deu deu hai chan lo tum pai lam, a dang hai po po chu hlaw ei tak ding a na. Amiruokchu Isu Krista sipai ding chun tu khawm thil lo hi an um naw. Chuleiin, a poimaw em em, lawm tak le Isu Krista sipai dinga, thang dinga mi thangtu chu a nih a. Amiruokchu sipai ṭha ni ding chun iem ei thaw ding tam tak a um a nih ti te. Sipaihai chun hotuhai thu an awi em em a, an hotuhai thu chu an inza a. Amiruokchu an hotu tak tak chu iem a ni ti chun, hnuoia an hotuhai thu khawm inza ding a nih a. Chun tienga thuneitu tak chu an hotu chu a nih. Hi khawvela sipaihai hin an hming ṭhatna dingin mihai dam an man a. Case an siem khawm a, an hotuhai a khawma hming ṭhatna hnaw thei ding dam, chuong chun a thaw tam tam tak an um a nih. Ei hriet angin, tuta video a hung um vel ka hriet a. Tuta hung leng kan ei veng mi, ei man zat an mi tum a, mi pa kan an mi thang a. Ama khawm kha, thil tla an lo man a. Ramhuoi man an man a, thla 6 sung zet zet man an man. An hai dam kha. An dik, an dik naw khawm, thiem an chang thei ding, an promotion thei ding an chun, ang khan, thil an thaw khan. Amiruokchu Isu Krista sipai ding chun, thaw ding poimaw tam tak ei nei ti. Hnuoia sipaihai manin, an hotuhai thu an awi chun, eini khawm, Isu Krista sipaihai ei ni a, thu awi ding, inchuk ding, Bible hin tam tak an hmu ding a um a nih. Chuleiin Isu Krista sipai ṭha tak angin rinum ni tur pui rawh, a ti a, ṭha em em a. Hnuoia sipaihai chun, an inza em em a, an hotuhai thu, indo a fe an khawm ni hai sien la, awi takin an fe a nih. Laia Peter pa Lalthangliana pa kha, sipai a ni a, a hung inti hlak a. Pakistan le indo a, dan pu hai dan, kan dan a. Ama chun a hril a, kan fe a, zan li zan nga rela kan chuong a, kan fena ding kan hriet ṭhat lo. Kan han lungawi takin kan fe a. Amiruokchu lampuihai chun, tu khawm, a thil zam, a ram sa ram hai khawm ni hai sin la zana khawm, ti ma chang chun, in tin laia rel sunga kha fe a, buhai khawm fak ding, kau le dawnhai khawm dawng ding. Lei ding ding si tawi lo a nih, a ti a. Kan fe a, indona hmun ding kan tlung, train khur chau ding an ni ta. Tichun, indona an mi ṭhuoi ni ti kan hriet tawk chau a nih, a ti a. Khang khan, indo fe ding kan ṭitna hmun khawm ni sien la, rinumna hmun khawm ni sien la, lungawi taka, lungawi takin an fe la nih, thaw ding an ti chu an thaw la nih. Leiin Krista sipaihai hin, ei thaw ding poimaw tak iem ni ta a ta, poimaw, ei lo ngaituo ding sien la. Hi laia sipai huoisen ding um em em, ei ti ang khan, ṭha ka ti em em a hi lai hi. David chun Goliath chu a in tieng a fe naw ti an hril ti le, inzin hung ni naw am a nih. Inzin a, in tieng fe naw am a na, tiin a ti khan. Hi sipai Hit mi Uria sipai huoisen tak el chun a ṭawngkau hi ṭha ka ti em em a. Uria chun David kuoma chun, Pathien bawm le Israelhai chu ramhnuoia an um a, pu dam an um a. Ka pu Joab le sipaihai, ka pu mihai chu ramhnuoia an um pul bawk a, bu ka dam an um a. Kei maw, hi lai hin ka hung a, ka in tieng ka fe a maw, ka in dawnin, ka nuhmei kuoma ka zar ding am a nih, i hringna le i thlarau hringna salin ka hril a nih. Fe naw tawp ka tih. A ti pek tawp a nih, ral ropui tak ni sien la. Ṭha ka ti em em a, hi Uria hi sipai huoisen tak el a ni a. Ral do laia an inchar suok a ni a. Kha indo laia, inchik hnunga ina, hadam taka hang um kha. Lal David, lal ropui tak hung sien la, a nuom naw hrim hrim a nih. I thlarau hringna le Lalpa hringna salin ka hril a nih. Chu thaw naw tawp ka tih, a ti a nih. A huoisen em em. A thina ding lekha a chawi a. Chu khawm chun lungawi takin a fe. Tulai khawvel ni sien la chu, a thina ding lekha kha a nuom chun a pek naw thei a, a pawt tel a, a pek naw thei. Amiruokchu ama chun a kha lekha kha a chawi a, a pu, sipai hotu lien tak el, Joab kuoma khan a pek a nih. Ama thina ding leu leu lekha. A lekha thawn chun, ei hriet sa khawm ni sien la, lei ta lai chang 15-na khan a hril a. Chu lekha chun, Uria chu ral buolna lai taka inhmatawngtir unla, an that a, a thi hlauna dingin hla tham ro, a ti a nih. A rapthlak em em. Ral buolna ding an sie a, a hril ang ngei khan, Lal David an cha ang ngei khan, Joab chun, kul an inbuolna chun, Amon thlahai an hang bei a, ral buolna lai tak khan an inthangtir a, chun an hla tham a nih. Chu tieng chun hi Uria hi a thi ta a nih. Hi lai hin, Lal David hin Uria hi kawlhnâmin Amon kawlhnâmhaiin an thattir a nih. Lal ropui tak, Pathien lungtuok lal, David bulpui, ama inthawk hin, Israel lal khawm, Juda lal khawm an fe fe ni kha. Chuong khawpa Pathien mi, Pathien mi tlung ni sien la khawm, lai taka hin chu, thil a suol nasa em em a nih. Pathien lungsenna a chunga kum tam tak a um, Lalpa Pathien chun, vawisun a inthawk hin, kawlhnâmin chingsan naw ni che, a ti pek khawp a nih. A bieknahai kha a rapthlak em em, nang chun inruk ni thaw a, kei ruok chun sing khawpa rak ka thaw ding, a ti tawp a nih. Sipai huoisen, sipai huoisen, Lalpa sipaihai, indik naw taka thattu kha, Lal David kha ropui a nih. Ti kha ei hmu ve, a huoisen em em a, ama hi tak tak, chawimawi tak, sipai ringum, sipai huoisen a ni ti chu hi lai hin ei hmu thei a nih. Chuleiin Krista sipai, hmuoia sipai lai, tulaia sipai ding khawm ti hi ang hi chu, ei vang hle ta a nih. Indo lai, inchahhai sienla, Pathien an hruoia, Pathien an hotuhai nu le kha an inchah an inpil ding tulai, khawvel an ni sienla. Chuleiin hmain chawl mi pe sa ro an pil ding a nih. Sienla khawm ama hi indo lai a ni leiin, khanga, mani nan hoi taka va um a, inhawi chena, khaw a dawna va um kha chu a nuom naw a nih. Sipai indo lai dam sung hmasaka, inhnam hnuoi amanih naw le, khanga va um kha a nuom naw a nih. A ringumna kha a thipui tawp, inlan khel naw, ama. A ringumna kha a thipui tawp a nih, a tawp chen a tawp a nih. Chuleiin, chu ang bawk a ni khawm Isu Krista sipaihai ei lo ni ta ngai reng hi, Isu Krista sandamna chang tahai chu Krista sipai kha ei lo ni ta, Pathien zar chauin. Amiruokchu, sipai ṭha, sipai ṭha tak ni ding chun a ngai naw a. Ralthuam, Pathien ralthuam, kam chu la ka poimaw le, ti na ti ma ai, ti khawm na thui tum na khawm khan, sipai ṭha ni ding chun, sipai, Krista sipai ni dinghai chun iem ei thaw ding, ṭawngṭaina hi a poimaw em em a, zingkar ṭawngṭaina hai dam, a poimaw em em. Pathien zarin tukum, Pathienin a mi hruoi a, zingkar ṭawngṭaina hai khawm ei tam em em a, Pathienin mi a hmang a, mihai nu la sin a thaw a, Lal David khawm khan zingkar var thei ni, tai, a ti a. Ang khan zingkar hun hi ei thum thu a. Pathien mi ka, te kha, a ṭha tak le ne, wan khawmin, hma tieng ei kal tuor ni dinga, kum hai khawm thar a ta. Pathien ram a ti chun, hma lang tu ei ta, Pathien zarin, zingkar ṭawngṭaina hai khawm. Hmang ro poimaw tak a hung ni ding a nih. Ṭawngṭaina kha a tam thei ang kha. Krista sipaihai ni le. Ṭawngṭaina hi a tam thei ang a, ei hmang a poimaw. Ṭawngṭaina chau kha ni loin. Bible thiem khawm a poimaw naw. Bible thiema ṭawngṭai thiem thiem. Ti kha um naw a, Bible thiem thiema ṭawngṭaina ngaisak der lo. Kha kha um thei naw a. Chuleiin, ei ralthuam poimaw tak a nih. Pathien ralthuam khawm la lo. Ei do hai le, ei khawvela, tisa le thisen an ni si naw a, van hmuna thlarau suol umhai an ni lem, a ti a. Leiin, hmu thei ni lo an nih, chuleiin hienghai, ei khawvela inthawka, Pa inthawka suok ni lo, van hmuna thlarau suol umhai an ni lem, a ti a. Chuonghai chu an var a, eini nen khawm an var a, thil an thaw thei a, iengkim mihriem dit zawng le, mihriem en nuom zawng le, mihriem fe nuom dan ding, mihriem kalchawi nuom dan ding, mihriem inhawk dan ding, thalai inhawk dan ding, thalaihai thaw nuom dan, zawng dan ding dam. Tam tak an hriet em em a nih, a var em em a nih, ei do Setan hi. Chuleiin chuonghai khawm chu ei hne thei ding chu iem a poimaw a ti chun, ṭawngṭaina hi a nih. Ṭawngṭaina le thei tawpin hma ei la a poimaw tak zet a nih. Isu Krista sipai, sipaia mi ṭhangtu chu Isu Krista chu a ni a. Chuleiin ama dit zawng ama ei suklawm theina ding chun ama hnungzui kha ei poimaw a, ei ti ma. Sipai ṭha ni ding chun, a poimaw tak le nan chuong ei hmu lai a nih. Chu bak khawm chun tam tak a lo um a, insum theina dinga insum thei der lo, tlawmna dinga khawm tlawm thei der lo, khang ang kha Isu Krista hnungzuitu lai khawm tam tak um thei a nih. A remchangna taphawt ei fe la, tu khawm an um naw khawm a, pa a, a naw le, lau ding tu khawm a le, hei la, nang an hai dam khawm, Isu Krista sipai ni ding chun thil mawi lo. tam tak a lo um ta. Leiin, chuonghai chun inhriltheina ding tam tak a um a, chuong laka khawm chun fimkhur tak le kal ei chawi a poimaw tak zet a nih. Isu Krista sipai ṭha ni ding chun chuonghai po po khawm chu ei hmasawn naw a nih a. Harsatna tam tak Isu Krista hnung zui hi an hmui zawng chu a ni nawh. Kalvari lampui hi, hi ni lo, hi khang a thuhriltuhai chun. Inhawi rawnga, ei nuom le, ei nuom nuom thawa, ei nuom le, inkhawm hun ban khawm a, nuom le, ṭawngṭai hun, ṭawngṭai a, hun danga, ei nuomhai kha thaw zung kha, chuonghai khawm chu, insum theina dam, annawleh, thil ṭha, a ṭha le, hriet theina dam, khanghai kha. Hieng ang thilhai a tawk chun, Pathien dit zawng a ni ti maw, Pathien dit zawng a ni ti tihai khawm kha. Nangnia chun, ringna a chun, in um le in um naw in ti, in la in sim hlak ro a ti, ei Bible Paula chun. A chu leiin hienghai po po khawm hin a ṭha le sie hai khawm hin sim hlak ei ta, Pathien dit zawng a ni ti. Ei ringna kal chawina, khawro theitu a ni ti, tihai khawm kha, ngaituo sa hlak ei ta. Mihriem lampui dinga ni awm tak ei lam a ti ei Bible khawm. Amiruokchu a tawpa thina khang kha, thei ve chuong po po lama, ei hriet ve thei ding chun, ama kuoma inhlan thar le, ei hun ni tina, ei hun hmang, ama ta dinga inhmang hi, ei poimaw tak zet a ni ti hi, ei hriet thar, ei nuom tak zet a nih. Chun, ei dam lai ni, hun tawi te hin, Isu Krista sipai ṭha ni ding chun, kawng iengkima, ṭawngṭaina dam, Bible tina dam, kawng sietna kawng iengkima, khawlai hmun khawm, a sie le ṭha hre thei ding, ei hun hmang hun ei tiu. Chun ang taka, ei dam lai ni hun tawi te hin, ama dit zawng ang taka, a lei chawi a, ei che thei ding, Pathien thu tak ei chawi a, Lalpa ni kan chung sena, kan man sawm te raw se. Kum bula inthoka kum tawp chen mi ṭhuoi ṭhang tan ei Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam, chatuonin inkum tin um sien la. A thisena tlan a kohran thienghlim takhaiin kum thar, hun thar, ni thar, min chuongkai thar a, a dit zawng ang taka ei um thei ding le, a ta dinga ei hmang thei dingin, ei Lalpa Isu Krista mi hung sietna, ei Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna ding um tak chu, tuta inthoka chatuon chen ei renga kuoma thlen hung tlung ei raw se. Amen.